Mi lah a din dan, mi lah a lam dan, thusei dan, stage performance ti dan ham na kichu na u le ka ve e le hi le, mi vangpha ni le hi pha. Phatecha iti lai chu man neo tu pha, sung hi, ni kum hi. Kum khat sunga na ve je in, 365 ni tu ni in, ichena a chu, CBA dinga chu ni thum ham ni li ham na ve to hi, Sunday ki tu, Sunday ki mai na to le, nang dinga na phat na na hi. Tua Pathen thudol a na pangkhom nau hi, thasel uva phan jing diu, kahung tilkhou nom ahin. Chubana Bible chang khat hung sim ing katin. Timothy khatna bung 4 chang 8 na. Ana ngai che ke na chu ni na lung lian. Timothy khatna bung 4 chang 8. Ijeh inem itile tahsa lama kichuhna jong themkhat thil phachom ahinan, Pathen hou lama kichuhna hi, tuhin khotin hihen, khonung hin khonung a hijongle, aphatchomna thutep umsah ahi. Pathen in thu phatthei eiboh peh hen. Tua kasim chang chu ipi ahile, minute khat. CBS phatechan kipa thu kahin sei ahi. Tuchung program akigon hi kum ni sung chu kimang thei tapon CBS chu. Nikum a chun nikhat lele houbung hon pha eipeh uvin, ajeh chu pandemic jeh a, ading toh bang ten kimang thei tapon, hiche jong chu vision album kithem suna kagoma nikhat chu kimang nakin, tuchung vang 13 to 16, hoikei cha, phat ho hi, houbung calendar dungjuiya man thei ding aumin, Pathen thangvah u hite. Thuphon phat a chu, phon ding ham tile, jou ding kimang thou nante kati. Tuni, nute ho in, eihin visit uvin, amaho in, tilkhomna thu jong, taopina jong, einei uvin, kipa thilpeh jong eipeh uvin, nute ho jouse chunga le sangja in, kipa thu kasei in, Pathen in nute ho, tuni a, eihin visit ho jouse chunga, Pathen phattheiboh jing hen lang. Lamin nge kei kipah tai.